Dai hpe gade gade la ni majaw, Karai Kasang hpe ndang ga chyeju lu nga ai. Mahtang ga ni shan lawm sai wa shada lu de, majaw ni, mama ga hkaw shan, kama numshan yawng hpe chyeju lu nga ai. Rai nna mung, jau, jaw ya sai, jau ya nta masha, kanu kawa, kanu kawa shan ni mung, nta masha ga ni mung, Karai Kasang gaw nanhte nta masha ni yawng hpe, mungkan ga e, sumsing tut kai, hpawt, nang chyeju law law jaw ya u ga. Ndai goi ting ai ga hku shingtau wa sai ni yawng hpe mung, Karai Kasang gaw nat la ya ai chyeju ni, chyeju mung, ya wa law. Myit kata mi ai. Yawng hpe a lu shani rai u ga, ngu na shawng nnan, Wa Jau hku na shakram dat lu hku re ai. Wa Jau a mying hpe shawng shaden yu ai. Wa Jau a mying gaw, Wa Jau Clement Lagang Hkawng Ze re ai. Amyu gaw marit nhpang nga ma ai. Htinggaw mying gaw Lagang re ai. Moi shawng de Lagang nbau du hka kaw nga ai wa ni rai nga ai. Wa Jau gaw mani sha, Wa Sha Daw John Mungaw La Sama lata hta e, jau aya hkam la ai jau nnan rai nga ai. Shawng nnan jau aya hkam la lu ai re majaw e, Karai wa hpe chyeju dum ai law, ngu nna e, Wa Sha Daw John Mungaw La Sam hpe chyeju dum ai, jau ni yawng hpe chyeju dum ai, anu awa hpe chyeju dum ai, makying jinghku nta masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ga ai re ai, ngu na gaw e, hpung masha ni hpe mung ndang hkra chyeju dum ai hte rau re na e, ngai hpe ya na zawn, jau aya hkam la lu hkra, lam shagu karum lai wa sai, chyeju madu ni, alu madu ni yawng hpe e chyeju dum ai lam tsun shana mayu ai. Yawng a ntsa e Karai Kasang shaman chyeju nhpaw ya, jaw ya u ga, ngu nna Wa Jau hku na akyu hpyi ya ga ai re ai. Ya gaw, Wa Jau gaw jau prat hpe e madu lu sai re ai majaw, Madu Yesu hkang da sai hte maren, jau prat ngu gaw sak jaw ai prat re ai majaw, Wa Jau a prat hpe sak jaw ai prat hte e jai lang mat na rai nga ai. Dai re ai majaw, sasana magam hta a lit gun wa shaloi e, hpung masha ni hte rau rai nna, Wa Jau ta ging dut nnet, yawng hte arau sasana magam hpe e arau jawm gun ga, ngu nna Wa Jau saw shaga mayu ai. Jau prat ai gaw yak ai mung nga na re, pyaw mung nga na re, rai timung, ndai lata gaw Karai Kasang hpe ap ya let e, Wa Jau hta ra nga chyeju ni mung, hpung masha ni akyu hpyi hkrum ya na matu saw shaga dat ga ai. Lama na shut kataw wa ai rai timung, Wa Jau hpe rai timung, tsawra myit hte e shadum jahprang ya rit, lang woi madun ya rit, Wa Jau mung ahkying aten shagu, Karai Kasang a matu, nawku hpung a matu, hpung masha a matu, ngu na e, Wa Jau a jau prat hpe jai lang mat na re ai, ngu na tsun shana let, Wa Jau a shaten shaga lam hte e, kamsha lam hpe ndaw nde mi hte e tsun shada mayu ai, yawng a ntsa Karai Wa chyeju jaw u ga law. Myit kata mi ai. Shawng nnan htunghking nga hte maren shachyen shaga ga nga yang gaw, Wa Jau na mying gaw Patrick Langa Tu Hkawng nga re, htinggaw mying gaw Langa nga re, amyu chyawm ai yubak marat nga hpan re, dai daw buga chyawm ai Hpakan Htawng Hpung kaw na re ai. Shawng ningnan, Wa Jau gaw mani, Sataman 8 praw 6 a shani jahpawt hta e, jau aya hpe e, Wa Jau Wa Sha Daw John La Sam lata hta e, jau aya hpe hkam la mu sai re. Mani na jau shatai poi hta e, sa du nna, misa hkungga hta shang lawm let, akyu sa hpyi ya sai, nawku hpung masha kaji kaban yawng a ntsa hta e mung, chyeju dum lam tsun yu ga ai, kaw na Karai Kasang wa mung shaman ya u ga. Wa Jau a jau shatai poi hta n lu shang lawm ai nna e, hkum lam amyu myu a majaw n lu shang lawm ai rai timung, ya na zawn, RVA shiga kaw na madat let shang lawm ai nawku hpung masha ni, akyu hpyi shang lawm ya sai nawku hpung masha yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang wa tunawng e shaman chyeju jaw ya ga, ngu na shawng nnan, shakram let, anhte a ntsa hta e chyeju dum lam tsun yu ga re. Matu na e anhte Wa Jau marai mali hpe mung, htunghking ni hte rau nna sa du shagrau la sai, jau ginwang shagu kaw na, kanu kaw na hte nta kaw na masha ni, hpunau ni yawng a ntsa hta mung, chyeju dum ai lam yawng na, tsun shagam yu ga re. Na e, Wa Jau a ndai jau prat du ten du hka, Wa Jau hpe karum shantau wa sai, chyeju madu ni yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang wa shaman ya ga, ngu na chyeju dum lam tsun yu ga re. Ya, Wa Jau, ya, jau aya hpe hkam la lu ai, jau tai wa sai lam hta e, myit hta e grai kabu pyaw nga ga re. Shawng nnan gaw bai pyaw lam hta, nu yan wa hpe ma chyeju dum ai, ya na zawn ngai hpe shangai shaprat ya marang e, kaw na, kanu nawku hpung hte Karai Kasang wa hpe sak jaw amnawng ya majaw mung, nu yan wa hpe chyeju dum ai lam tsun yu ai, kaja mung, myit hta kaja mung pyaw taw nga ga ai re. Nna, nye a jau prat hpe mung hkam la ai gaw, nawku hpung hte Karai Kasang a matu, grau na mung, nawku hpung masha ni a matu, nye a prat hpe sak jaw ap nawng na matu, ngai sha, ngai hku na jaw shada let ndai jau prat hpe, ya na zawn ap nawng na matu, ngai hku na sak jaw ap nawng let, ya na jau aya hpe hkam la saga ai re. Myit hkut da mi ai. Yawng hpe e ngwipyaw simsa ai kabu gara ai chyeju hkam la lu myit ga, ngu na Wa Jau shawng nnan shakram mayu hku re. Rai gaw, Jinghpaw htunghking nga hte maren, Wa Jau a mying hpe e shachyen shaga mayu nngai law. Wa Jau a shaga mying gaw Lukas Hpau Re La Awng nga re. Htinggaw mying gaw Hpau Re ni, amyu gaw Mip Kumja rai nga ai. Wa Jau a nga shara gaw Mungkawng Jau Ginwang Samu mare kaw na re. Rai nge, dai ni Wa Jau dai zawn na htani htana jau aya hkam la lu ai, tinang a kraw hkrat ga hpe tsun ga nga yang gaw, grai kabu ai hku re, grai pyaw ai hku re. Rai gaw, maga mi bai myit yu ga nga yang mung, tsang ai lam mung bai nga, hpa majaw i nga yang, tinang gaw gawng kya ai masha bai rai, n chye n kaw ai lam law law nga ai re. Rai timung, Karai Kasang galoi mung lam woi ai na re, chyoi pra Wenyi galoi mung lam madun nga na re, ngu hpe mung kam ai, dai kam let e, tsang ai lam hkoi ai hku rai nga i, gade mi tsang timung, Karai Kasang lam woi ai na re, ngu hpe kam ai hku re. Rai gaw, grai nan kabu pyaw ai hku na, Wa Jau hkam sha lu hku re. Rai gaw, ndai zawn na, htani htana jau aya hkam la lu hkra, lam amyu myu hku na lajang ya, karum ya sai, chyeju madu ni law law nga ai re. Wa Jau ndai zawn na jau ngu ai mying, shingteng htani htana hkam la lu hkra, lam amyu myu hku na karum ya, chyeju madu ni hpe e grai nan chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Bai na ra rawng ai lam mung chyi mi tsun mayu hku re. Ndai hta e, mani na jau shatai poi hta e, lam amyu myu hku na n lu du kau dat ai shiga, na ai hpang hkrat mat wa ni mung law law nga i, rai gaw, anhte a ra rawng ai lam rai sai. Ndai ya na hkying ten hta e yawng chye hte maren, grai yak hkak nga hkying ten re, shiga langai hte langai, shana hkat na matu grai yak ai hkying ten re i, rai majaw, n na kau dat ai, rai chye, nkau sumtsan de na, hpung masha ni hpe mung yawng hpyi nem tawngban ai, yawng a ntsa mung Karai Kasang a shaman chyeju hkam la lu u ga, ngu na, Wa Jau hku na yawng hpe shakram dat nngai law. Yawng a ntsa, na shakram dat nga ai, nu wa hpunau ni yawng a ntsa mung ngwipyaw simsa kabu gara ai shaman chyeju hkam la lu mi ga, yawng hpe chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai, yawng ngwipyaw shani rai u ga, ngu na shawng nnan shakram dat ai. Wa Jau na mying gaw Thomas Salo Brang Awng nga re, Kachyi Htu Jau Ginwang kaw na re, shawng nnan, n ging dan ai rai tim, Karai Kasang a magam hta e shawng lawm na matu, shaga la ai, lata la ai, Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju dum ai hku re. Bai nna, jau aya hpe hkam ya sai, Masha Daw hpe mung chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Bai nna, jau shatai poi hta e, lam magup hku na shang lawm ya sai, alu madu ni, chyeju madu ni, kaji kaba yawng hkra hpe mung grai chyeju kaba sai, ngu na tsun mayu ai. Nanhte shang lawm ai sak jaw ap nawng a marang e, nanhte hta e ra nga hte ra nga ai chyeju ni, Karai Kasang gaw htam latsa n ga ai chyeju ni hpe shaman ya u ga, ngu na akyu hpyi ya dat mayu ai hku re. Rai gaw, Wa Jau, jau tai wa ai a marang e shawng nnan gaw, pyaw ai lam hpe hkam sha lu ai hku re, shaning law law, shakut shaja lai wa ai, mani nan nhtoi hta gaw, tinang shakut lai wa ai apu asi re hpe, ngu ai hpe hkam sha lu ai majaw, shawng nnan grai kabu pyaw ai, ngu na tsun mayu ai hku re. Nna nambat lahkawng hku na gaw, tinang gaw jau aya hkam la lu sai, rai timung, ya she anhte na sasana gaw ya she nnan hpang ai re ai majaw, ndai myit tsang ai lam ni, hkrit ai lam ni gaw nga ai hku rai nga i, shinggyim masha re ai majaw, gawng kya re ai majaw i, tinang lu galaw na kun, n lu galaw na kun i, hpung masha ni gara hku na mu mada wa na kun i, tsun shaga wa na kun nga ai lam ni, myit hta tsang ai lam ni mung nga ai hku rai nga ai. Rai timung, i, kalang mi Karai Kasang gaw tinang hpe ra nna shaga la sai re ai majaw, Karai Kasang mung matut nna ngai hpe jai lang na, i, makawp maga ya na lam woi na re ngu hpe kam ai. Bai na hpung masha ni mung, i, jau shatai poi kaw ngut mat sai n re sha, i, matut nna mung, i, akyu hpyi karum ya na matu, i, ra rawng gawng kya wa lam hta na mung, shading sharai ya na matu, hpung masha ni yawng hpe mung tsun mayu ai hku re. Ngai hku na, i, ndai jau prat langai mi hpe, gara hku na hkam la i nga yang gaw, i, Chyum laika hta Madu Yesu mung tsun da hte maren, i, daw jau hkrum na matu n re, daw jau na matu re nga na, i, Madu Yesu sharin ya hte maren, i, ngai mung, i, Wa Jau langai mi hku nna, i, nawku hpung masha ni a ra rawng ai wenyi lam hta, i, makam masham lam hta, ndai sasana lam hta, Bai na ndai htunghking lam hta, amyu sha lam hta, tinang tang di tang dep ai daram hku na gaw i, daw jau na matu, sak jaw na matu i, re ngu jau langai mi gaw, tinang a ndai hpung masha ni na matu sha n re i, shawa masha yawng a matu, myu hpung n ginhka yawng na matu re ngu ai hpe, wa jau hku na gaw hkam la hku rai nga ndai jau prat gaw i, dai hte maren mung i, hkawm sa lu hkra mung i, shakut na re ngu na, wa jau gaw myit da ai. Hpang jahtum hku nna i, ya, wa jau gaw i, ya, ndai wa jau shaga daw nga ai, RVA, nsen shapoi dap gaw ang ai re majaw i, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng hte matut nna mung ndai Video Veritas kaw e hkrum zup lu na hpe kam let, yawng hpe chyeju dum ai hte, yawng a ntsa Karai Kasang grau ai chyeju hpe jaw ya u ga, ngu nna akyu hpyi ya dat ai, grai chyeju kaba sai. Dai ni na zawn re nna, jau shatai poi hpe ngwi pyaw asak hkrung la ngu Karai Kasang a chyeju nga ai. Dai re majaw gaw, Karai Kasang nga ngu hpe shingkawm na ngu hpe, galoi mung dan kau shangun ai nga ai. Dai majaw dai ni anhte ndai zawn re nna jau shatai poi hpe hkam la lu ngu, Karai Kasang a chyeju hkam la lu ai rai nga ai. Dai re majaw gaw, dai ni jau shatai poi hpe ndai lam amyu myu hku na galu la sai, hkum dingdep shadu gaw, dai Karai Kasang jaw ya ai chyeju, rau na gaw dai ni 2025 ning, Jubili, lak lai ai myit mada shara, Jubili chyeju hpe hkam la lu ai. Dai ni 2025 ning hta e, tai wa ai jau ni mung, dai myit mada shara hpe jaw ya lu ai jau kaja ni hte rai u ga, anhte hpung masha ni mung akyu hpyi hkrum ya ga. Nanhte akyu hpyi hkrum ya nga ai dai ni jau tai wa sai jau ni gaw, nanhte anhte yawng hpe sumsing mungdan lam hta e lam woi lu na, mungkan hta e san seng san pra ai kaja hku na hkawm sa lu hkra, lam woi lu na jau ni hte rai wa na re. Dai gaw, tsawra ai hpunau ni, dai ni anhte Karai Kasang hpe chyeju dum ga, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung shamai na nga, anhte mungdan mung ngwipyaw simsa wa na re, gade nna anhte mung tingnyang ra ai ga mung ni hta e, awng dang ai hte galaw sa wa na nga. Dai rai nna, dai ni jau shatai poi amyu myu pyaw galaw la lu ngu gaw, Karai Kasang nang anhte hpe shaman chyeju jaw ya nga, anhte rau nga ngu hpe myit dum shangun ai. Dai rai majaw gaw, n hkrit ga, n tsang ga, lu yak jang jau lapran ni akyu hpyi shakut let, grau nna yak hkam, grau akyu hpyi let, shakut hkawm sa wa ga, ngu nna, yawng hpe e n-gun jaw let, chyeju dum ga hpe, n-gun jaw ai.